Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫлӑ услам тӑвас йӗрке форума хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва тӗрлӗ регионсенчен ӗҫлӗ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗ усламҫӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрать, вӑй илсе аталанса пыма майсем туса парать. Ҫулсерен Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ услам ӗҫ йӗрки форума анлӑ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ предприятисене, пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать, таварсен пахалӑх шайне кӑтартса пама май парать. Ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев услам ӗҫне ӑнӑҫлӑ тата тивӗҫлӗ шайра тытса пыни халӑх тӑнӑҫлӑхне палӑртнине, ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстернине асӑнчӗ. Пирӗншӗн те вӑл тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртрӗ вӑл. 2018 ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе пӗтӗм тӗнчери сакӑр ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшнӗ, ҫыхӑнусене тытса пыма хапӑл тунӑ. Форумра ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисене те чысларӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, пахалӑх енӗпе ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисен йышне 594 предприяти кӗнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн премине вара яваплӑха туйса ӗҫлекен 75 предприяти тивӗҫнӗ. Раҫҫейри чи паха 100 тавар йышне 613 тӗрлӗ тавар кӗме пултарнӑ. Ҫулсерен Хисеп хучӗсене илекенсен шучӗ ӳссех пырать.